Bueno, llegamos al final, ¿sí? Llegamos al final de toda la unidad 4, Unit 4, My Body, ¿sí? Las partes del cuerpo. ¿Cómo se llama la unidad? Puppets and Robots, ¿ok? Bueno, ahora les voy a mostrar cómo hacer un puppet. ¿Les parece? ¿Lo hacemos juntos? ¿Sí? Quiero ver después cómo le queda. En el próximo Zoom vamos a jugar con ese puppet, ¿ok? Very good, fantastic. Vamos a hacerlo. Ahí vamos. Para nuestro puppet necesitamos el dibujito, una cartulina, palitos, ganchitos mariposa y lana. Ok, look at this. The puppet. Miren, este muñequito que tengo por aquí, my puppet, es el que la teacher les compartió en un archivo para que los papis puedan imprimir, ¿sí? Que también lo pueden dibujar si ustedes quieren, ¿ok? Entonces, vamos a tener esta hoja. Mírenlo, la voy a levantar porque yo tengo otra acá. La teacher ya le puso color. I painted it. Ya lo pinté. ¿Y saben también qué hice? Lo pegué sobre una cartulina. En una hojita, esta es una hojita número 6. La teacher lo pegó para que se haga más durito. ¿Sí? Bueno, ahora vamos a recortar. ¿Sí? Vamos a recortar cada partecita. Comenzamos atando los palitos en forma de cruz. Luego hacemos un agujerito on the head en la cabeza y lo enganchamos en el centro. Asimismo en el cuello, con el cuerpito. Y miren el ganchito mariposa cómo tiene que estar. Vamos a unirlos con el ganchito mariposa. Pero necesito que esté abierto de esta forma, que tenga así como un espacio, ¿vieron? Para que se mueva mejor. Así lo vamos a unir, cuello con body, head and body. Luego, arms. Si tenemos una agujereadora sería mejor, ¿sí? The arms. Y los unimos con los ganchitos mariposa. Then, ¿qué sigue ahora? Legs. También lo mismo. Agujerito con agujereadora si es posible. Y ganchito mariposa. Y ahora la lana. Miren, medimos. Cortamos 4. 2 más cortas, 2 más largas. Y se las atamos a los piecitos. Y miren lo que nos pasa. Look at my puppet. We can move it like this. The legs and the hands. The legs and the hands. And look, he can dance. Hello everybody. Hello everybody. Let's do it. Vamos a hacerlo. ¿Qué les parece? Genial. Y ahora sí, miren nuestro puppet con Olivia. Qué lindo que quedaron. Quiero ver fotos, ¿eh? Quiero ver fotos o videitos de cómo les quedó. Así después podemos armar un video de todos los grados, de primero A, primero B y primero C, de cómo nos quedaron los puppets. ¿Les parece? ¡Qué bueno! Olivia me parece que lo mira un poquito. Bueno, mis amores, see you later. See you later, alligator. Nos vemos. Que les quede muy lindo. See you.